Central Forest Range Karbi West Division ing Namrai Komsai Khiaton Pen Puthot Kiong Dung ke Plaktang Athengpi Kenepon. Ingdeng Thongker Pra isi Rongkhang Karbi Riso Nimso Rongje Hawaramai Hin Pen Tirika Mamai Kesengpon. Eastern Karbi College along Kretroxi Aphong Fresher Social Meet Katalon Pon. Wothat lang so serdiho na klamalong anti-drugs awareness program jamek kedeng pon. Ni Abirta thanbang hi sami merli intik tharpi aprangsi Northeast Karbi life ke langara doa napan kardom baje diklo kardom tangte pini prime time Abirta le ang tonpen arju ponikha Central Forest Range Karbi West Division ing Namrai Komsai Khiaton Pen Puthot Kiong Dung ke Plaktang Athengpi Kenepon. Joparni thengpi kang hu paru hum mate ing nama thengpi ke pavira phai nang ke bat parpi ka jok nampi kiru hup jiapor nang te bok bom son si theklong lasona por hut forest board chairman sar thekram sa methang thurdun plutsi pai ni phai ing koira troxiar nia jok por phai kebra chiti ma por setami ACF bibison tok bipen japon si operation team protection team amparta arms team chalang petsi an ke cham ke che mate arvia rom lut pon chok amethang sai ka che claim po ma hut 407 a truck registration number ASV2154 I humla pen hum thom number ka via truck men ke plaktang kang hu thengpi disama nam pialong nebdun check bangso kang hu ke plaktang thengpi hithia dor lake sika lakni mate 2 lakhs anatangka ador doji pusi ACF bibison tok bipen pherang ke thengno nang thandun nalitun da jadi office long nang kohumuri pot nili nalitum hat joro lah alam mangela solo nilitum patumi dik si lompen isi operation plan mo lo je di sama nilalung area thengpi kang hu don puni gari pen puni buat long si nili to operation team seng lo protection staff central range staff and arms hiliki order la nitum home guard do asi nitum nitum chelang pet nasi patumi dekta nitum nilalong la dilanggi walong ta 407 ni hum ada kan net dam lo la so wan dep kan aku puthot nitum khobor long tulo birta arlo joy kan birta long lo je di sama long kumpli number kipa tang number ka via gari thengpi kang hua gari lut elo thengpi wan bom no ko la song sin itu arjulong la amala so karjulong pen litum tong sikot pen litum atim chisimar lo aso teng pen sin litum adim longan paledam nilitum lo honorable forest board chairman kram sasa kami alang li nilitum long nanjun apen alang li nilitum handing dan pathedun pik an asing nilitum hada ke dam pen baji ke rachitim so se chat pun nilitum kele amat ingin nilitum hada baji crazy long pengen gari habida jo ke patul haya gari nilitum ri lo long lap lo thengpi pen gari pen sab long er lo lapen to we ajo baji troxy alom sini nilitum hada pen agari thengpi hada pen wan apen ke wan hot ke nilitum supik lo athe to wara we ing han se ama sinitum JCB si ako JCB wrong to si nar suni la to war pa hut to si JCB pensi ihum nang pawum si da main road an pawan si nilitum humpli kang hua gari kami nilitum net one long el that office long lapen nilitum officer nateng pensi sis lo sis that pensi kes pa bon sini nilitum ansong kami la so kes alu palil amuni ke neplong apsam neplong masa awe nilitum kedam pu tuar long pendang CID do ko pini amasia driver tum agari ci o tegang at si habira jo si patu tikang masih karla
Difu Pen Govin Tiso Report, Northeast, Karbi Life. Tangte pinya adun thu RCG la pena kenang soda Abirta leno nang tonpen arjumanik thak. Vothat lang so serdihu na klamalong anti-drugs awareness program jai mek kedeng pon. Nijang Karbi ang long vothat lang so municipal board ke parlo serdihu na klamalong pai inkoira troxy bom kruar nia da por pai captaincy anti-drugs program jai mek kedeng pangcheng pon. Labang so anti-drugs program jai mek kedeng ponalong chipatr pipon laki vothat lang so municipal board ahin pensi chipatr pipon si jai mek kedeng pon. Labang so anti-drugs program jai mek along manpeng kachitong dun laki vothat lang so municipal board chairman ke hai Chandra Singh Ronghang vothat lang so Raikom Sai KOC ake hai Bipul Kumar Gogoi lapen vothat lang so Samson Singh College principal ake hai Dr. Biswajit Roy lapen penangan ke theki dingatum chitong dun si Karbi pohu pen manpeng PC anti-drugs awareness program jai mek ingsam jin pen jai mek pachun pon. Labang so anti-drugs awareness program jai mek kedeng ponang kok lake non malom ove kimia tumate arta ki jomau so mar awe tum drugs pati rakio hor muke cho phai bat piklo lapen penang ana phai Raikom Sai khiari deng kaching nang ponta do piklo lapen lasora ki hormuk kirim pen a o kapran sitabe kache phalang no phai lakha un epin anpin lo lasila puson drugs pati rakio hormu ke pacholong le deji abar sai mate rakio hormu ke cho ver atum koson pen si kache pahelo jima puthak chingbai chingsai padopon Lapen jointly itu program organize pon lo nasi batang solong la sonsi thek lo ye batang solong ke dam tang pen non an non adisiong ala kichuk kijun ke chok se sonsi thek lo nasi la so ain pen jointly nitum racing awareness society la tumpen municipal hin pen se patik pen se la so program pen deng pon so bang pu maso litu ke chobom hejun non apiong batong non suri si abado ladak mason si nitum municipal hin kan so information lo na senon kedobom ateng pulonte apiong batong la sonsi theklo na silaso kapekom nya phan na senon awareness program nitum ki bipon aten ahele kuma ke pelang ponya phan kisi kondom dolok laga nitum la prohahon pen jenglok dak rong society ke me kato we song chelang pet pen segelangi adim an kap thai konje phan nitum kachi siklo Nijang Karbi ang long vothat lang so Hongkram pen long ki rong pi report Northeast Karbi Life. Tangte pinya adun thu RCG la pena kenang soda Abirta leno nang tonpen arjumanik thak. Eastern Karbi Anglong College along Kretroxy apong fresher social meet katalon pon. Pai ni pai inkoira narkep hanjang lang so Eastern Karbi Anglong College along surihini ra inkoira kathomaning kana farman fresher social media mai kapangni. Sai moateng por pai kebra chite ma porpen pining surihini ra inkoira kathomaning kan pen HS first year lepen DDC first semester Charlie oso maratuma phan ke denga mayalong alo hisar po manpen Karbi Anglong Termas Council Education EM Richard Tok Beach Tongdun lapen Bokajan Education Block Chairman Sardili betuma phan Cheng Mori Praksor kipen Karbi Gorkha ke kan hai hui pensi denglo bangso phi Eastern Karbi Anglong College students atumpen ke dengalun jumesen alun parju si mai pangchenglo Eastern Karbi Anglong College Principal Dr. Adil Chandra Das kachipahem phua mayalong Karbi Anglong Termas Council Education EM Richard Tokbi ke jai ke thanbang lapen Charlie oso maratumangbong mesanangji thanbang atum ta apora tengpen lo thanangji lapen Charlie oso maratum ta thanbang atum ake thana tengpen Charlie don pamenangji kebang jarni Karbi Anglong angkang college pen kemenai college anong nam keban thekjia phan bor inangji Charlie oso maratum mesen ingthir jera ot chipin deng pen si Charlie dun pami nangji jong si Charlie pa me plotang te perthe kang tinga sonlo nangli jong si Charlie thekser plotang te rat pangri chokamar rire pin penta kapre ka sai pentak ekaya long kereng dunje phan kisum avelo Laso pen nona kimi Charlie oso maratu mesen Charlie dun pami nangji po hai hui than tekang rat pangri pen thekser ka Charlie tuma phan ason akera pipajir Laso along ke long dunje phan ta ka Charlie ke thek ka chepate ke nangsot
Loke thek pendet longri havar hapat cerai kom thekpu. Lasika Charlie ay hien pen paprang do nangji puta iam Richard tok bijay tekang. Eastern Karbi Anglong College Charlie oso maritum Karbi ke kan Gorkha ke kan kapre ka khai hai hui ke paklang pensi ningarong chipilo. Katalon na mayalong penangan man ke dobang pubang piatum chitong dun. Lapen lapu Eastern Karbi Anglong College Principal lake hai Dr. Anil Chandra Das pensi Karbi Anglong Thomas Council iam Richard tok bi Education Department iam aphan sita me kachoro pajor ponlo. Education na hin ke lakke ejum Dr. Juliram Ronghang CM Karbi Anglong Thomas Council alang ni kamata dan the education reformation ke wan thiki apan mission 2025 apan si itu mata pembok tapi itung body pensi non duke HSLC result and 75% etar dia no tapi west Karbi Anglong dan 60% long job non Karbi Anglong gono soft non October se pro ni pendi pon date fix pelang sudah dupo tapi Assam along pen samagraha pen kidipon so gono soft duji or vitamin itum Karbi Anglong pen sami kapori pon kamatha pon loke charli na kata me CM sir kamatha paprang phiji Karbi itum kami literacy na education na educated na kamatha pen kamoni penojok 11 blocks a chairman athipon so 11 blocks a chairman atum jate je school LP school pen chenglok up to college level and panela indang dinglong ko hala that school along bench desk ka pen chenglok school ahem ka pen chenglok alang tum ka si report itu na pan ko nili pan ko nili pa question sa pa tilong ko jate je education na hin ke pa fikire ti ka kasi itum CM sara dreams along kamatha along sirap situ ni kasi din pa sa alang ni pana tiro dan division mane board chairman block west report ke Pakistan Karbi Anglong Borjan Pen Amar Singh B report Northeast Karbi Life. Tangte pinya adun thu RCG la pen akenang soda Abirta leno nang ton pen arjumanik thak. Ingdeng thongker pra isi rongkhang Karbi riso nimso rongje hawara mai hin pen tirika mamai keseng pon. Jang Karbi Anglong rongkhang constituency ge parlo doloni open state along pai ni phai inkoira troxi bhom kurwarni rongkhang Karbi riso nimso rongje hawara mai hin pen tirika mamai jai mek kedeng pon. Labangso rongkhang Karbi riso nimso rongje hawara mai hin pen tirika mamai ke seng pon along mai puron dhiram pro konchung bang langtuk terang tiripia hem phoke hai bileswar hanse tirika mai phoke hai Karbi Anglong Thomas Council local MSC long bison be chesong ingleng lapen penang an arpuke do tum chutong dun si tirikam ke singa jai mek ingsam jin pen pachun pon labangso tirika mamai ke seng nang kok lake non ke bangji ingdeng thongke bra isi Karbi riso nimso rongaje hawara mai koson pen sikatalon ponji ma aputhaksi rongkhang arloge do an ate rangatuma phan phapon si tirika mamai ingsam jin pen ajai mek dengpon aningkan wang son si Karbi riso nimso rongaje hawara mai nang talon bom wang bom si piningan ke ingdeng thongke bra isi pharman nang pleng tanglo labangso Karbi riso nimso rongje hawara mai kibi ponang kok lake ilitoma khai ta khai kang thim jutang jubat do arona tang do pindeng sumpo do lasi kai ke ilitum Karbi khai ta aprang paprang do nangji mate khai rengver nangji plodang te pindeng sumpot lapen rongje kibi pon tai si Karbi khai ke pareng sabverang theklopu matha pon si aningkan wang sitame lapuson Karbi riso nimso rongje hawara mai biponlo मतलब निलिमेन रंधिराम ग्रुप निलि दाक रंखां हावार Karbi रिसोनिसो रंगाजे आमाय पुइबो लापेन पिनि लितुम दाक केदें पन आबांगला पुलो निलितुम नन के बांगी इंडें थंके ब्राइसि हावार Karbi रिसोनिसो रंगाजे कतालन पंजिया फान तिरिकाम आमाय केसें पन आफांसि पिनि लाबांसो आमाय केदें पन nang labang so amai lo nang letung kopi ke wangji lang mate indeng thongkara ke isi katalon ponji aputha ka chingwai pon esonsonia nang phan pachani khade lalo nilitum lada pini keceng sia sayang deng kedeng pona bangala pulo nilitum
ingdeng thongke braisi hawar karbi sunimso rongaji katalon ponjia phan kirikama mai keseng ponalong kirikama mai amai pu ke pipon lage litum ladak rongkhang local emisi longbi sonde ke hai phanti mai pu ar pu pipon lo lapen ladak working president abang litum pipon lo alangi pitol teron alangi phanti litum dak cepek pon lo lapen ladak litum Kongchun bang, aku kipek pon bang ni litum dah Ingram teron apa sih kipek pon lo. Lason nak taksi ni litum sancom aham pan dotin, asipin apa sih kami ladak kipek pon duet lo kita kami piniang bong ladak kalau kami ni litum mai ke dong along bang ke labang so along morning deng pun ke berarti hawar karbi itu munso rong aje katalon pon jelong. Tuson si litum keklem kemeji ma kecok ji ma kau thang ni litum cing lai pon lo. Nijang Karbi ang long votat lang so Hong Krampen, long kirong pi report, Northeast Karbi Life. Tangte pinya adun thu RCG la penake nang so da Abirta leno nang tonpen arjumanik thak. Dongmukok Veteran FC la pen West Karbi ang long Veteran FC atum friendly football match kapathupon. Nijang Karbi ang long number isi duar amla constituency ke parlo siar dihun pathua klama long patumini phai inquire troxy bhom kurwar ni Nijang Karbi ang long Veteran Football FC atumpen patir pipon si patumi dongmukak lapen West Karbi ang long Veteran Football FC atumpen friendly football match pathupon. Lason si patumi labangso football ke pathupon along alohia manpen West Karbi ang long Sports Association Secretary Sonjoy Crow, Baithalangso Sports Association President Robinson Teron, Baithalangso Municipal Board Chairman Chandro Singh Ronghang, Lason si Raidang Bay, Neverson Ronghang, Longbiram Timung pen Chenglok ke thegidingatum chutong dunrinti. Bangso football match ke pathupon along ka cherap dun thu la ke Baithalangso Sports Association, Lason si bangso football friendly match along ke chengako pupua team sitame goal nini GPC tight deadlo. Lason si apor kaduria jok tie breaker pen pathupon si Nijang Karbi ang long Veteran Football FC atum isi goal pen chipahay pon si ingsamjin pen pachunpon. Sir dihun aklam along friendly football match kapatu along atum senten along ang ipidun pot jadi West Karbi ang long Veteran Football Club along ini patu bang pro hoi pen atum han ini atlong pen akero pipar piklo pen toson si pini ongdung pen dak belang so hawar football kapatu ini kahang torti le pen jiretum along ipidun pen kira apa along pen hasil ni akero pipar piklo ini kunat kasih pilih dah pas. ini dadak ka khela la ke domka Veteran Football Club atta ke dotum dan sonda thasi West Karbi ang long stane atta ke dotum veteran atong si dak football kathulo pen la ke dirbo khela friendly football match kasi dadak ken itum kerem ke hai la phan kadi bonsane football pen ajok itum okran ni football pen ajok itum monsam apen football pen ajok itum malong ri tame nong mewan tosi asok kenang men itum ajar tingkui pernah khela bom lo pinian ke batai ke thom lo angdung tiason sistem pathu lo tapen pasona thak mo kirangya ni tame tum pathu bom malang tapen very positive itu molong lada ini jati khai dan dorom malam itu ke only football for health, football for peace, football for happiness lalu mindarong mindang sam tapen opran listening po kemang mesin Allah masih lada itum alada khela long aprang state khela tu district long khela tu do nason si international khela master game long khela tang son bang tu do lalu Umat timang si kai ke West Karbi long Veteran Football Club tum si hai lo dan samjin pen si ha khela lo pen dro khela lo hin ta patini ke kira masih ati bang ke kick from the penalty spot pen tu lo ati West Karbi long Veteran tum bang si gol thom lapen gol ni pen hai pan lo Nijang Karbi ang long votat lang so Hong Krampen, long kirong pi report, Northeast Karbi Life. Tang pini prime time Abirta lapuan si kang toniklo kadu ka ve phanta kurbang thu lapen to me thakmi kardom